Hi bayapsong, haino hai lamsogo norokno ani Da Kokborok Life Story channel o. Ang tini sana naima khai mo hai se, jeta Bodro Misip kamini gotna, abo jotono khwnai paikha na, hai phano ang kisa sana muchungo, jeta o Ajit Debbarmani bihikno, Rita Debbarmano. Bo belai kheno chaya kam khaikha, bini lakma bwswk jora twi jwngjalo sogwi nai, abo bo tabuk uansugwi maya khuna. Ang bono belai kheno chajakliya, jeta bini chasmai tongnai chwla bai kwnwi khaiwi sakni bwsaino bwtharmani. Giyan kwrwi bwrwi sak sakni bwsaino omo hai khe bwtharmani pap simi nanglak. Nwng nini bwsa khoroknwini bo pap nanganw. Borokni bagwi nwng kisa phano uansukliya, nini o chasmai tongnai chwla Bishal Debbarma nini bwsa khoroknwino accept khainai, nono sara jibonni bagwi accept khai thanai hinwi de uansuk. Giyan kwrwi bwrwi. Haikhe bayapsong norok to jotono nukkhana. Rita Debbarma tamo hinwi bo saka, khwnai naibaidi. Kubui patimung tamo? Sai khna de twrwk twrwk nwng je saimanmani. Ang saimanya bo. Bwtwi bwrwi nai naidi. Sakni bwsai thwi tongma se mokolni mwktwi kolsa se kokya kolsa hai hai re nwng khai. Nini kwpal bohot sitra naikha hai se. Ulo tamo kha ang saimanya. Haikhe nogo hapkha na, swkang da hapjak na doga da phiyok. Obola ang samya bo tamo khiwi tongo. Okhla cha cha wngwi kwp kwp bo. Latrine masi tong bo. Phungni theke no. Hwnkhe aphuru rogo ta hapkha ang bo mwtwrwi thangjak saimaliya. Fan bo song song wng tongkha ba kunu awas saimaliya tang bo. Tamo bo bahai bichar nai, no sairokno je obo khe bui bwthar kwlangmani yagulo. Ang bo naio je manjak je. Tamo hinwi swngjak bo, tamo hinwi saka. Omo hai kunu nangkhe borokno kunu sondeho khaijaknai borok to tong? Sondeho ang samno khainai kunu kwrwi sondeho rok le. Bini bwsaino bwtharo hinkhe bo bahai khe le saina ba justice naio. Ani bwsaino bwtharnai rokno phasi ridi hinwi bahai khe sana ba. Bo saichung saichung ki bo phasi chana de musukno ba sindali. Sondeho le nwng samno khainai ba sindal nwng si bwthar khe nijini bwsaino. Tai bwrwi rok tongmani gwnwi no tai kubuini bwrwi rok bo haya hwnjago. Notijwkma nono khe phasi rikhe chanai.